wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah dina ieu kesempatan urang masih keneh biasa riung hulung pamprov Tiongkok di nararaga tolabul ilmi. Mudah-mudahan ku wasilahna tolabul ilmi teh urang sing dimudah-mudahkeun nya asup ka sawarga. Alhamdulillah urang masih keneh nyempetkeun nya wartos sakumaha urang naon namina teh dina kacapenya dina sabada ngaluluhkeun kacape teh. Alhamdulillah urang mah biasa naon nyumponannya kanggo tolabul ilmi. Tah mudah-mudahan ieu teh sing ngajantenkeun naon namina teh amal sholihan, amalan mutaqabbalan, amalan makbulan. Ibu-ibu, bapak-bapak anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala. Supados ngaefektifkeun waktosnya urang sanggakeun wae ieu waktos tepi sadaajan dimulai hayu urang siapkeun manah pangdangu urangnya kanggo nampi naon wae anu didugikeun ku Ustad. Ulah seueur micep saur Pak Ustad Wawan nya. Bilih ieu naon namina teh? Bilih gelehan cenanya. Jadi wayakna pencrongnya Al Ustad upamingke mencrong Al Ustad dugi ngalitan di bekilami ngalitan ta eta mah panggilan alam. Maka waktu sareng tempat yang akan ka Al Ustad. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah puji sinarang syukur urang panjatkeun ka kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan kanikmatan iman sareng Islam dugi ka saat ieu. Alhamdulillah oge urang masih dipasihan kasehatan, dipasihan kakiatan kangge ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan urang teu bosen nya mencari ilmu teh gitu. Karena mencari ilmu teh mulai dari buayan sampai ke liang lahat. Para hadirin anu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tahiyat salawat sareng salam urang curahkeun ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabatna, ka para tabi'ina, ka para tabi'ut tabi'in, dugi ka urang sadayana. Bapak miwa ibu anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala, hapunten ku mawantun abdi di payunan Bapak Ibu sekalian sanes bade ngajar tapi bade sharing
anu naon-naon anu ilmu anu parantos ku simkuring ditampi semata-mata ieu tadarus we mengulang gitu. Anu parantos ku urang hafal gitu nya perkawis Quran sareng hadisna. Janten ieu mah urang ngamurojaah we ya, ngamurojaah naon-naon anu parantos ku urang ditampi ku para asatid anu sebelumna. Apunten abdi ada campurnya Sunda sareng Indonesia. Sundana rada balelo gitu janten dicampur es campur paling tanya anu ieu mah anu raos mah abdi mah campur-campurna rada ieu. Alhamdulillah ku kudrah Allah urang masih dipasieun kakiatan ngariung di ieu patempatan dina sehat walafiat ya, sehat walafiat. Anu nuju tedamang ya itu wargi atau saudara mudah-mudahan cing enggal didamangkeun deui. Para hadirin anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala. Dina pengajian malam Ahad ieu aya tema anu bade diangkat ku simkuring nyaeta dosa-dosa anu diremehkeun gitu. Remeh teh sangu anu hiji dua gitu. Diremehkeun, anu disepelekeun gitu. Dosa-dosa anu disepelekeun, dosa-dosa anu mungkin tidak terasa ku urang teh kantos diamalkeun gitu ya, kantos dilakukeun dosa-dosa ieu teh gitu. Nah, mudah-mudahan ku murojaah ieu khususna kangge simkuring, umumna kangge Bapak Ibu sekalian tiasa ngemutan deui gitu ya, bahwa hal-hal ieu teh dosa anu kaetang agung oge gitu. Bapak Ibu anu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa ieu teh dosa anu agung gitu anu bade di ieu simkuring dipaparkeun, tapi kadang teu dianggap remeh katanya, dianggap sepele atau bahkan tidak terasa gitu dilakukan oleh kita semua. Urang mulai wae kana makalah dosa anu kahiji nyaeta bersumpah kepada selain Allah gitu. Selain nama Allah. Nah, kadang orang sok ngadangu nya pami bersumpah teh tidak hanya kepada Allah saja, kepada Rasulullah gitu ya, kepada malaikat, kepada Quran gitu. Kadang demi Allah, demi Rasulullah. Nah, sebetulnya ya keliru gitu ya, bahwa sumpah itu hanya demi Allah. Wallahi gitu. Kadang sumpah itu di zaman jahiliyah sok diekeun ka nenek moyang. Sumpah demi umi abiku, sumpah demi ibuku. Nah, itu adalah perilaku zaman jahiliyah gitu, yang bersumpah demi nenek moyang mereka gitu. Jantan sumpah ia adalah sesuatu yang sangat serius dalam Islam. Ini bersumpah hanya boleh dilakukan dengan nama Allah. Nah, ini Rasulullah SAW bersabda di hadis Bukhari dan Muslim, Innallaha yanhakum an takhlifu bi abaikum faman kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Anu hartosna sesungguhnya Allah melarang kalian bersumpah dengan nama nenek moyang kalian. Jadi barang siapa yang bersumpah, hendaklah dia bersumpah dengan nama Allah atau diam gitu.
Nah, ini hadis ini menyebutkan bahwa bersumpah itu hanya sumpah demi Allah gitu. Tidak dengan demi yang lainnya gitu ya. Kadang sok masih kadang ya kurang di sesama di umat muslim demi Allah, demi Rasulullah, demi Al-Qur'an gitu. Ini masih dilakukan oleh kalangan umat muslim. Nah, mudah-mudahan orang tiasa ngamalkeun yang kami bersumpah teh hanya demi Allah. Dan bersumpah itu adalah hal yang serius. Hal sumpah ini hal yang serius gitu. Jadi tidak semua hal yang kita obrolkan tuh dengan sumpah gitu. Misal ditaros Bapak Ibu tos tuang ngajawab nanti sumpah demi Allah abi atas tuang. Nah, itu terkena sumpah ditaros gitu mah gitu. Jadi biasanya sumpah itu hal-hal yang penting untuk menegaskan bahwa ini tuh hal-hal yang perlu ditekankan gitu ya, perlu ditekankan seperti di pengadilan dan ketika ada hal yang perlu ditegaskan. Eta yang anu kahiji nyata bersumpah kepada selain Allah. Ini dosa yang mungkin masih diamalkan oleh beberapa kalangan umat muslim. Bapak Ibu anu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, urang nginjak anu kadua nyaeta bertanya tentang hal-hal gaib. Ini bukan maksudnya bertanya hal-hal yang terkait gaib yang syariat. Misalnya kita bertanya tentang Allah, bertanya tentang surga, bertanya tentang neraka, nah itu memang diperbolehkan gitu. Kalau kita tuh bertanya hal-hal yang ada di dalam Islam, Nah, maksud anu memaksa di anu poin 2 ieu teh nyata bertanya hal-hal gaib anu tidak sesuai syariat gitu. Anu terkait masa depan. Urang teh naroskeun ke orang lain gitu nya. Naroskeun ke orang pintar gitu. Naroskeun ke anu ya bahkan nama ya kasarana dukun gitu nya, paranormal gitu. Nah, urang kadang naros hal-hal yang anu gaib gitu, masalah masa depan, masalah jodoh, masalah rezeki. Nah, mungkin ada di kalangan umat muslim yang masih melakukan hal ini. Tentunya ini adalah dosa yang besar ya. Dosa yang besar, termasuk dosa yang besar. Contohnya misalnya orang teh naros misalnya apa? Tentang hari buruk gitu, hari baik. Misalnya bade nikahkeun atau bade ngalih. Bade naros kanu pinter gitu. Urang teh nikahkeun mending hari naon, mending tanggal sabaraha, mending bulan naon gitu. Nah, kadang anu tidak sesuai syariat mah ngajawabna teh engke diatang heula harina gitu. Atau engke diatang heula ditinggal heula kalana gitu. Ditinggal heula kalana ya mah hari ini mah hari jelek atau hari buruk gitu. Nah, itu hal yang tidak diperbolehkan ya. Diperbolehkan. Orang bade nikahkeun teras bade ngalih bumi misalnya engke antosan tong minggu ayeuna minggu depan bari teu alasanna teh bari teu masuk akal gitu. Nah, kecuali memang alasanna teh anu alasan rasional, anu ilmiah gitu nya. Misalnya tong nikahkeun bulan ayeuna misalnya musim hujan atau apa gitu. Atau tong ngalih dinten Sabtu karena mungkin bisa macet atau apa. Nah, itu mah kan aya alasan-alasan anu rasional, sanes anu alasan-alasan anu tidak masuk pada syariat Islam. Nah, itu anu rasional ya, aya alasan tuh itu. Nah, ini yang disabdakan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, man ata arafa au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang mendatangi dukun atau tukang ramal lalu mempercayai apa yang dikatakannya, maka ia telah kufur terhadap apa yang diturunkan kepada Muhammad, nyata Al-Quran. Bahkan di hadis anu sanes disebutkan bahwa apabila kita datang ke paranormal dan meyakini apa yang dikatakannya, maka sholatnya tidak akan diterima 40 hari. Jangankan 40 hari, sholat sekali wae ditinggalkan itu dosa anu sangat agung oge gitu. Apalagi ya tos sampai ke 40 hari. Jadi kabayang ya mun 40 hari itu ditampi sekali wae tos dosa anu agung. Terus ditegaskan di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang gaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri. Nah, ini di Quran surat Al-An'am ayat 59. Jadi kita tidak diperbolehkan untuk bertanya kepada orang pintar, pada paranormal, pada dukun. Nah, itu adalah hal anu syirik menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Amin arosna kanu ahli namanya itu benten deui gitu. Kanu ahli nama. Bade usaha misalnya usaha naonnya gitu. Anu nuju rame gitu kan, kanu anu ahli usaha mah nyambung gitu jawabanna teh. Tapi pami anu misalnya ka dukun atau naon teh sok jawabanna teh sok tidak rasional artinya tidak rasional. Taeta anu kadua nyaeta urang teh bertanya-tanya tentang hal gaib anu tidak sesuai syariat. Jadi bertanya tentang masa depan, jodoh urang kumaha atau rezeki urang kumaha gitu. Nah, ini hal yang tidak diperbolehkan. Bapak Ibu anu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, urang minjak anu katilu eta dosa anu sok diremehkeun atau disepelekeun atau bahkan tidak terasa yang masih dilakukan oleh umat muslim. Anu katilu nyaeta tiaroh. Tiaroh teh nyaeta mengaitkan peristiwa dengan kepercayaan tertentu gitu. Jadi menghubungkan suatu peristiwa dengan pertanda tertentu yang dipercaya membawa keberuntungan atau kesialan. Nah, ini namanya tiaroh gitu nya. Jadi kadang menghubungkan sesuatu dengan kepercayaan tertentu gitu. Nah, ini mungkin masih ada di kalangan umat muslim. Ya anu sok orang kadang mah kadang orang ge masih kageretes hate teh karena cariwasan sepuh-sepuh baheula mungkin ya mun aya cungcuing gitu nya sok oh ieu aya maot gitu sok dihubung-hubungkeun gitu. Buuk enak buuk Korea aya nu ieu nya anu nuju ieu kupu-kupu gitu ya eta ngaitkeun sesuatu dengan hal-hal yang kepercayaan tertentu gitu ya, dengan tidak ada dalil gitu ya. Tidak ada dalil. Nah, ini yang disabdakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. At-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun. Tiarah itu syirik, tiarah itu syirik, tiarah itu syirik. Ini sampai 3 kali gitu. Rasul negaskeun yang mengaitkan peristiwa dengan kepercayaan tertentu itu adalah hal yang syirik gitu. Kadang sok urang ge mun misalna nuju aya nu pupus misalnya jol-jol hujan agung, wah pertanda ya anu maot teh misalnya teh teu disukai oleh alam gitu. Atau misalnya jol aya geledek anu agung, wah ieu cenah ku alam oge marahnya alamna marah.
palingan hujan. Sok dikait-kaitkan dengan kepercayaan tertentu yang tidak ada dalilnya gitu. Kecuali memang ada dalilnya, itu mah orang samina wa ata'na. Tapi pami orang ngaitkan sesuatu tapi tidak ada dalil dan kita percaya, nah itu jangan sampai itu terjerumus kepada tiarah. Nah ini pernah dialami oleh di zaman Rasul ya, ketika putra Rasul yang namanya Ibrahim meninggal. Jadi meninggalnya Ibrahim itu ketika gerhana gitu. Ketika gerhana matahari. Nah ini kan kalangan Arab atau kalangan saat itu bahwa itu gerhana teh karena meninggalnya putra Muhammad gitu. Meninggalnya putra Muhammad. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngaluruskan yang saat terjadinya gerhana matahari itu pada hari kematian putranya itu bukan karena meninggalnya Ibrahim gerhana itu, tapi memang kejadian emang itu adalah takdir Allah Subhanahu Wa Taala, pada hari itu terjadi gerhana, tidak ada hubungannya. Ini disabdakan dalam sebuah hadis, inna syamsa wal qamar ayatani min ayatillah la yankhasifan li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza ra'aitumuhuma fasallu wad'ullah. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya matahari dan bulan adalah dua tanda-tanda kebesaran Allah. Keduanya tidak mengalami gerhana karena kematian atau kelahiran seseorang. Maka jika kalian melihat hal itu, bersegeralah mengingat Allah dan mendirikan sholat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Nah ini makanya Rasul meluruskan nih bahwa terjadinya gerhana itu bukan karena adanya kematian atau kelahiran dari seseorang, tetapi inilah adalah tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tiara itu kecuali tadi teh kami bersifat rasional atau ilmiah. Nah ini diperbolehkan, kita masih percaya katanya. Ya misalnya kami ada de aya gunung meletus, misalnya ada gunung meletus, burung-burung teh pergi gitunya, breng gitu, breng. Langsung aya naon nih? Oh, ini pertanda nih bakal ada gunung meletus misalnya, karena itu gunungnya gunung berapi atau apa. Itu emang ada ilmiahnya atau ada rasionalnya. Atau misalnya gempa bumi misalnya di Pangandaran, misalnya jol-jol air laut teh jol-jol ke tengah surut misalnya. Nah itu kan pertanda bahwa akan terjadi tsunami gitu. Nah itu emang hal-hal anu ilmiah gitu. Jadi bukan percaya hal-hal yang tidak diperbolehkan tadi gitu. Ilmiah tadi. Nah itu Bapak Ibu, yang ketiga anu hal-hal yang dosa anu mungkin masih dialami oleh umat muslim pada saat ini. Mudah-mudahan urang mah teu ayanya tiaroh mengait-ngaitkan peristiwa kepada kepercayaan tertentu. Bapak Ibu anu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilajeng dosa-dosa anu kadang kita remehkan atau sepelekan, kemudian mungkin tidak terasa gitu. Urang teh ngalakukeun hal ieu gitu. Bisa jadi masih dilakukan oleh urang sadayana. Anu kaopat nyaeta kedengkian atau hasud atau iri. Nah ini kadang ya emang bisa jadi manusiawi gitu, tapi kita harus bisa menghindarinya. Dengki gitu ya, hasud, iri gitu. Jadi kedengkian itu adalah perasaan tidak suka terhadap kesuksesan atau kebahagiaan orang lain.
Jadi dan kita adalah orang teh teresep mun orang lain teh sukses, mun orang lain teh bahagia. Nah eta kade tah. Mun aya di dalam hati kita aya rasa seperti itu. Jadi mun orang lain sukses, orang lain bahagia teh orang teh teresep gitu. Kadang sok jadi remehkeun gitu hasilnya teh. Jadi tidak suka gitu ya dengan kebahagiaan atau kesuksesan orang. So kadang meningali jojo orang beli mobil baru misalnya, oh pantesan we eta mah da warisan gitu. Pantesan we. Nah, orang kadang sok aya di gerantas hate sok iri gitunya melihat kebahagiaan atau kesuksesan orang gitu. Nah itu kita harus hindari ya kedengkian, keperasaan yang tidak suka gitu. Kadang ayah misalnya ayah nu pemuda anu biasa-biasa ngengkeun anu geulis. Kadang anak ya teh cenah ieu mah dipelet beureun. Kadang sok aya kitu kan anu teresep katanya itu teh menangkeun anu geulis gitu ya. Sok teresep gitu padahal ya mungkin karena hal yang lain gitu ya, tidak hal seperti itu. Nah, bisa jadi karena beunharna gitu. Karena akhlakna gitu. Nah, ini sebagaimana yang Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sabdakan, iyyakum wal hasadu fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhilah sifat hasud, karena hasud itu akan memakan amal-amal kebaikan kita, sebagaimana api memakan kayu bakar. Hadis riwayat Abu Daud. Jantan kami di dalam diri kita masih ada sifat hasud, nah itu bakal membakar amal-amal baik kita gitu ya, akan memakan amal-amal baik kita. Jadi jangan sampai eta teh anu disebutkan dalam hadis teh rugi gitu ya, bangkrut di akhirat tuh. Muflis. Janten amalan-amalan kita teh diambilan baik itu ku dosa orang kita sendiri ataupun dosa kepada orang lain. Nah itu kita mudah-mudahan dijauhkan ya sifat hasud eta teh ya. Jadi orang teresep mun batur teh sukses, mun batur teh bahagia, nah kadang kade mudah-mudahan urang sadaya teu aya dina teu aya gaduh sifat anu eta nya urang hindari. Ditegaskeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Quran surat An-Nisa ayat 32, wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'din. Anu artina, dan janganlah kamu iri hati terhadap apa yang dikaruniakan Allah kepada sebagian kamu lebih banyak dari sebagian yang lain. Nah ini Allah menegaskan dalam Al-Quran, janganlah iri hati gitu, atas karunia Allah yang mungkin lebih banyak yang diterima oleh orang lain. Nah, gimana caranya agar kita tidak dengki gitu ya? Agar kita terhindar dari sifat dengki eta. Nah, ini ada duanya anu mungkin salah satu ikhtiar biar kita tidak dengki gitu. Biar kita tidak dengki. Anu pertama nyata ketika orang lain diterima informasinya, kebahagiaannya, kesuksesannya, nah orang apresiasi gitu. Apresiasi yang masih kena aya ya paksakeun apresiasi gitu ya, paksakeun heula gitu. Misalnya putra rencangan teh misalnya teh wisuda atau ngalahirkeun atau nya wisuda misalnya tos lulus wisuda, ya orang teh ngasih selamat lah minimal mah gitu. Ngasih selamat gitu, ngasih apresiasi gitu. Wilujeng alhamdulillah tos parantos ieu. Nah itu mudah-mudahan mengkikis
rasa hasad dalam hati kita. Jadi kita teh ucapkan apresiasi. Jadi mudah-mudahan tiasa ngikis hasad anu dalam diri kita. Tah gitu. Terus anu kedua teh mungkin salah satu tips agar kita tidak hasad nya kita ikut berdoa gitu ya. Ikut berdoa ketika orang lain dapat kebahagiaan atau kesuksesan tuh langsung ingat orang ngadoa oge gitu. Orang ngadoa oge yang pertama bersabar bersyukur, kedua ngadoa ya mudah-mudahan orang biasa dikaruniakan Allah sebagaimana telah dikaruniakan pada yang lebih tadi gitu. Misalnya orang dongkap ke syukuran bumi misalnya, wah bumi itu mani agreng gitu misalnya gitu. Nah orang teh ya tong aya pikiran naonnya tadi ngasih apresiasi terus kaduana nya ngadoa gitu. Ya mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan orang biasa dipasihan karunia sapatos kieu gitu. Nya kana ngaharep ka Allah gitu. Mudah-mudahan orang biasa jadi dipasihan karunia sebagaimana yang lain. Jadi diperbolehkan ya kita berdoa untuk yang meminta karunia kepada Allah agar bisa sama minta apa hal yang dikaruniakan oleh orang lain. Ya seperti halnya lihat anak orang lain tuh kok solehnya gitu ya, atau anak orang lain tuh pintar gitu, tapi anak orang mah yang masih tak acan gitu. Kadang mun aya nu hasud mah eta mah naon gitu. Pintar teh pedah anak buru gitu atau naon gitu. Meureun dikasih jawabanna meureun gitu. Nah eta kade hasadnya tidak suka dengan kebahagiaan atau kesuksesan orang. Mudah-mudahan teu aya dina diri urang sadayana. Urang lajengkeun anu kalima nyaeta gibahnya atau menggunjing. Nah, kalau bahasa ieu nama gosip, bahasa ayeuna nama gibah atau menggunjing gitu. Nah, itu kadang hal yang dianggap sepele ya, atau bahkan tidak terasa masih dilakukan oleh kita semua gitu. Ngagibah gitu. Nah, naon heula teh gibah teh naon heula? Nu artina gibah teh naon? Nah, gibah teh adalah membicarakan keburukan seseorang anu bener aya dina seseorang itu teh gitu. Jadi keburukan seseorang itu memang aya dina diri seseorang itu teh. Tetapi ya dilakukannya tanpa sepengetahuan dianya, jadi tukangan gitu di belakangnya atau apa. Ya, biasanya emang gosip ngomongkan di belakang ya, di depan mah ada saya ngomongkan itu di belakangnya. Jadi dia membicarakan keburukan yang orang itu emang benar seperti itu adanya tanpa sepengetahuan yang dianya gitu. Nah, itu memang salah satu dosa yang besar itunya. Bahkan ya ku zaman ayeuna mah, ku zaman sosial media sangat mudah ya untuk ngagibah atau ngagosip teh. Kita nge-share berita atau menerima berita teh. Berita-berita keburukan orang lain, orang teh nampilna teh gampil gitu ya. Bahkan mun orang jauh percaya maksudnya keburukan orang lain eta teh, ku berita-berita eta teh. Jadi kahasud kan jadinya teh, kahasud bahasa Sunda gitu. Jadi kahasud gitu, jadi orang teh kadang jadi bisa jadi berita itu benar atau tidak, harus tabayun dulu. Anu di-share ku orang lain teh, yo percaya orang teh gitu. Nah bahkan bisa jadi itu jadi permusuhan atau pertengkaran. Misalnya teh di-share oh entong gaul jeung si A, misalnya si A mah kieu. Jadilah orang-orang itu jadi ngejauhan. Padahal teh tidak ada dalam diri dia. Nah, bisa jadi itu lebih buruk lagi dosanya. Bisa jadi fitnah gitu. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Itu yang sangat harus dihindari oleh kita semua. Jadi kadang kita tidak sadar artinya kita membicarakan orang lain
ngagosip keburukan orang lain, dan memang di orang itu teh ada gitu. Sebagaimana yang disabdakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surat Al-Hujurat ayat 12, wala yaghtab ba'dukum ba'don ayyuhibbu ahadukum ayyakulu lahma akhi maitan fakarih tumuh. Nuhartosna, dan janganlah sebagian dari kamu menggunjing, menggibah, menggosip sebagian orang yang lain. Nah, ini sukakah salah seorang di antara kalian memakan daging saudaranya yang sudah mati? Jadi pami aya saudara kita yang sudah mati, mayit, kurang teh dikerut dagingnya terus dituang ke urang gitu. Nah, itu kan, maka tentunya kamu merasa jijik gitu ya kepadanya. Nah, itulah gibah, itu dosa yang besar gitu ya. Jangan sampai seperti itu. Jadi ini kan dalam Al-Qur'an bahwa gibah itu seolah-olah kalian memakan daging saudara kalian yang sudah meninggal. Sumanto, tas bebas ini. Sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah SAW bersabda, at-tadruna mal ghibah? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala dzikruka akhaka bima yakrahu. Qila afara'aitu in kana fi akhi ma aqul? Qal in kana fihi ma taqulu faqadir tabat tahu. Wa illam yakun fihi faqad bahattah. Anu hartosna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tahukah kalian itu apa itu gibah? Jadi gibah itu adalah engkau mengatakan sesuatu tentang saudaramu yang ia benci. Jadi kita ngomongkan batur, dan orang yang kita omongin teh orang diomongkan teh terus gitu, benci atau tidak suka orang diomongkan teh gitu, keburukan eta teh. Nah, itu gibah. Tapi jika apa yang kau katakan itu benar, yaitu tadi teh gibah gitu. Jadi yang kalau emang keburukan itu teh ada di dalam seseorang itu, yaitulah gibah. Kalau kita sedang membicarakan orang lain atau keburukan orang lain. Dan jika tidak benar, maka engkau telah memfitnahnya. Jadi kalau gibah mah keburukan anu memang benar aya di seseorang itu, tapi memfitnah keburukan seseorang yang tidak ada di orang itu, gitu. Fitnah itu tidak sesuai dengan yang aslinya. Gitu. Nah, mudah-mudahan orang terjauh dari gibah ini ya. Biasanya sok bapak-bapak, ibu-ibu sok apa sih? Bapak jangan ibu-ibu. Oh, ibu-ibu. Nah itu. Ya mudah-mudahan orang sadaya biasa dijauhkan lah sifat gibah ieu teh nya. Urang ngobrolkan hal positif ya. Urang setiap pada maghrib urang teh ngobrol teh hal-hal positif gitu, ngaji ilmu, ngopi gitu, ngopi perkara ilmu. Nah itu ngobrolkan teh yang positif ya gitu, kajian-kajian keilmuan atau memberikan kebaikan, mengobrol orang lain yang baik-baiknya. Bapak Ibu anu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, anu terakhir dosa-dosa anu kadang ku urang disepelekeun, diremehkeun, bahkan tidak terasa nyaeta ria atau pamer gitu. Ria atau pamer. Nah, ini bisa ria teh masalah harta, masalah ibadah oge gitu. Sareng sanesna oge sih gitu. Pamer gitu. Nah, eta mah di mana-mana, itu mah di Dayakolot. Orang ieu teh ria teh naon? Jadi ria teh adalah melakukan amal kebaikan dengan tujuan dipuji atau dilihat oleh orang lain. Jadi kalau kita melakukan kebaikan teh atau melakukan hal ibadah, kebaikan ingin dilihat atau ingin dipuji gitu. Nah, kalau di nagrentas hate urang melakukan sesuatu teh hayang dipuji atau hayang dilihat oleh orang lain, tak kade eta teh ria.
Jangan sampai ada di hati kita semua. Nah, kadang tadi di zaman sosial media ayeuna teh sangat mudah kita nge-share status, posting naon gitu. Misalnya tadi orang tos tahajud, cekrek gitu. Sajadah. Alhamdulillah tos tahajud gitu. Kade ya gitu. Alhamdulillah dengan mencucurkan air mata ketika tahajud saya telah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kan kade itu teh. Tipis ria sareng ikhlas gitu. Ya, tadi kebalikan dari ria ya ikhlas gitu. Kebalikan dari ria teh nyata ikhlas. Ya selama orang biasa ngajaga keikhlasan ya mangga sih. Apalagi misalnya nge-share-nya ya hal-hal kebaikan, misalnya ngajak sedekah yuk. Nih abi tos sedekah yuk. Ayo uang sedekah, uang wakaf di PJ Boci ini insyaallah nih seueur program-program terkait maliyah ya, wakaf. Nah ini mengajak misalnya ini abi tos masihan wakaf nih hayu orang sadayana orang ngareongan ngawakafkeun hartana dirina bahkan yang minimal ngadoa lah gitu. Angge kelancaran kegiatan. Nah, ini salah satu riate salah satu tadi sama ya ngarusak amal-amal orang. Jadi bahkan amal ibadah kami ada sifat rianya akan merusak ibadah ya tadi. Tidak karena Allah gitu, tapi karena orang lain gitu. Ya kadang yang mudah-mudahan orang sedikit-sedikit kami sholat di payunan mertua misalnya itu mah sok rada lila jeung sok rada alus di ieu teh aya mun sorangan gitu secepat kilat gitu. Kadang itu ya hayang ditinggali ku mitoha gitu. Hayang ditinggali ku mertua. Nah kadang kade bila aya masih aya sifat-sifat itu. Alhamdulillah. Orang bacakan hadisna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna akhwat ma akhafu alaikum asyirkul khafi. Qalu wa ma syirkul khafi ya Rasulullah? Qala arwiya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya yang aku takutkan atas kalian adalah syirik kecil. Lalu para sahabat bertanya, apa itu syirik kecil itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, syirik kecil itu adalah riya. Jadi pamer kebaikan atau ibadah kita teh ingin dipuji, ingin dilihat oleh orang lain. Makanya ya diri simkuring juga mungkin kadang ya harus lebih hati-hati lah, apalagi di zaman sosial media ayeuna nge-share status, nge-share posting naon terkait ini teh tipis antara ingin dipuji sareng ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, nah itu dosa-dosa salah sawios dosa-dosa anu kadang kurang disepelekan atau diremehkan atau mungkin tidak terasa masih dilakukan oleh kita semua. Tadi yang pertama nyata bersumpah kepada selain Allah, demi Allah, demi Rasulullah. Nah itu keliru ya, demi Allah saja. Terus yang kedua tadi bertanya tentang hal-hal yang gaib yang tidak sesuai syariat. Ini bertanya ke paranormal. Jadi kadang berkedok ustad mah paranormal teh berkedok habib, berkedok kiai gitu. Tapi anu disampaikan teh bukan dalil-dalil Quran dan Sunnah, tapi hal-hal anu tidak sesuai ilmiah dan rasional gitu. Anu katilu nyata tiaroh. Jadi jangan sampai kita mengaitkan peristiwa-peristiwa dengan kepercayaan tertentu tentunya. Nukaopat, orang harus
menjauhi sifat dengki atau hasud. Anu kalima orang harus menjauhi gibah atau menggunjing. Yang terakhir orang mudah-mudahan tiasa ngejauhi sifat riya atau pamer. Nah, itu salah sawios genep dosa-dosa anu kadang kita remehkeun ya. Anu mungkin masih dilakukan oleh kita semua. Bahkan ya, dampaknya bisa besar gitu ya. Jadi dosa besar kan itu. Sebetulnya ini dosa-dosa besar semua. Jadi jangan sampai kita melakukan hal itu dan mengganggu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, mungkin sekian anu tiasa disampaikan di pengajian malam ayeuna. Hapunten pilih aya lepatan, kakirangan itu karena kekurangan ilmu simkuring, anu benarnya itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah melindungi kita dari hal-hal yang tadi ya, 6 yang tadi, dari hal-hal yang diremehkan tadi. Itu saja yang bisa disampaikan. Ditutup dengan doa, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.